Hola a todos, aquí les comparto un spoiler de esta gran serie GL, Love Design, basados en la novela. No dudes en suscribirte para estar al pendiente de los nuevos spoilers que traigo para ti. Quería hacerlo, pero no hay pruebas. Le di el dibujo original hace tiempo. Ni siquiera sé si aún lo conserva. No te rindas todavía. La verdad sigue siendo la verdad. Tenemos que hacer algo. Si te quedas de brazos cruzados, no tendrás venganza. Si puedo ayudarte en algo, dilo. Okbab arqueó una ceja ante la furiosa respuesta de Rin. Desahogarse así le alivió el peso del pecho. Incluso esbozó una pequeña sonrisa. Simplemente, concéntrate en tu trabajo. Tenemos que ganarle a Mindspace en el campo. Que venga, estoy furiosa. Odio a los tramposos. Ocbab se rió entre dientes. ¿Qué es tan gracioso? Después de lo que te hizo, ¿aún puedes reír? Ella no respondió, solo preguntó a cambio: ¿Y el tuyo? ¿Mi qué? Tu primer amor, dijo pab con una sonrisa. ¿Fue tan caótico como el mío? Rin se quedó paralizada. La forma en que Opap la miró tan directamente la tomó por sorpresa. No lo recuerdo, murmuró. Sí, claro. ¿Quién no recuerda su primer amor? Si no lo haces, mañana pagarás tú la comida. Rindudó. Al final habló, pensando que Opap no lo haría. Créale de todos modos, aunque no contó toda la historia, está bien, pero no te rindas. Nunca vi la cara de mi primer amor, solo conocía su arte. Obab se quedó confundida por unos momentos. ¿Qué? ¿Te refieres a? ¿Te enamoraste de su dibujo? Algo así. Cualquiera que pudiera dibujar algo así debía ser una persona realmente interesante. ¿A eso se le puede llamar amor? ¿No es eso simplemente ser fan? No me juzgues con tu propia vara de medir. No es que lo sepas todo sobre el amor, Rin hizo un puchero pensando en silencio que alguien a quien traicionaría así no tenía derecho a llamarlo primer amor, al menos sé más que un niño como tú que la llamara niña, hizo que el corazón de Rin se acelerara de repente, lo ocultó, alejándose de Pap terminando la conversación abruptamente. Buenas noches, estoy cansada. Ogbab se rió de sus infantilismos, pero no dijo nada. Ella también estaba agotada. No te revuelques mientras duermes. Si lo haces, volverás al sofá. Rin cerró los ojos con fuerza. Se llevó una mano al pecho. Su corazón seguía latiendo con fuerza. El recuerdo de hace tres años volvió a la superficie. El día que encontró el cuaderno de bocetos, había recorrido todo el mundo buscando a su dueño usando los dibujos del interior como pistas. Visitó varios lugares, pero no encontró rastro de ningún tailandés que pudiera ser el dueño. Finalmente, apremiada por el tiempo limitado y las diversas condiciones del viaje, se dio por vencida e hizo una última parada en un pequeño café que aparecía en el libro. Ahí le entregó el libro al dueño del café detrás del mostrador, esforzándose al máximo con su torpe japonés. Encontré este cuaderno de bocetos, si alguien viene a buscarlo, ¿podrías devolvérselo por favor? Por supuesto. Rin miró el cuaderno de bocetos con pesar, deseando poder regresar al artista en persona, descubriendo una nota adhesiva y un bolígrafo detrás del de mostrador, pidiendo prestado los productos y escribió un mensaje en tailandés. Me encantan tus dibujos. Me recordaron a mi madre, quien falleció. Gracias por crear obras tan hermosas. Sigue dibujando, por favor. Luego dejó la nota con el cuaderno de bocetos, esperando que algún día llegara el artista. Rin se giró lentamente para mirar a la mujer que dormía pacíficamente y la atiendo con firmeza. Luego dejó que sus pensamientos sobre Bab. Fueran lo último en lo que pensar esa noche mientras se quedaba dormida. No olvides tomar algunas fotos extras del exterior hoy y capta cada detalle del jardín y los espacios exteriores. ¿Entendido? respondió Rin con entusiasmo, pero tan pronto como salieron del coche, apareció de nuevo la voz de Mine con una sombra que lo seguía. Está bien. La mujer detrás de Mine Spain se acercó y me ofreció una bolsa de bocadillos. ¿Qué es? Opapp oh, ni siquiera miró lo que había dentro. Sus ojos eran fríos. Un caramelo alure de una tienda conocida. Te lo conseguí. Recordé que te encantaba. No, gracias. Solo tómalo. Lo compré para ti. Antes de que pudiera poner la bolsa en las manos de Bab, Rin extendió la mano y le agarró la muñeca de Mine. Mirándola directamente a los ojos, ella dijo que no. May no reaccionó, simplemente sonrió y esperó a que Rin se soltara sola. Quizás no te des cuenta, señorita May, pero que a alguien le haya gustado alguna vez no significa que le siga gustando ahora. Eso no siempre es cierto, a veces lo viejo ya es suficiente. Bueno, si algo fuera realmente bueno, no se volvería simplemente viejo, ¿verdad? La sonrisa solo apareció en los labios de Maine, sin rastro de calidez, en los ojos de ninguno de los dos. Opak vio la tensión creciente y rápidamente intervino. No nos estorbemos, ya no estamos en condiciones de charlar ni de llevarnos regalos, y creo que sabes por qué. Sí, por eso estoy intentando arreglar las cosas. Es demasiado tarde. Con toda esta ira y odio dentro de mí, nunca podré perdonarte.